tra le piante lì magari ci pare guarda quello la con l'aereo ci vede dice guarda i scemi là dove cazzo sono la far fatica mi sono chi bel comu l'aria condizionata no è così mi vieni adosso a me io scala ti lascio col montesa ti fermi di sicuro da lui adesso prende il sasso bravo quello è il metodo zampi quando c'ho le che discese strane incasinate metto giù il culo e scendo col culo scherzi ma ero l'ultimo coltami metodo zampi quello lì